Yo le dije que use el cardenal. ¿Viste? Porque el cardenal andaba hoy. Pero Le puse el canario. le puso el canario. Qué lindo que queda, ¿eh? Vamos a ir al palito ese. Sacame chiquita la caña, sacame chiquita la caña. A ver, para que yo me corro de este lado. Mirá. El canario está full arriba del árbol. Cuidado a los ojos cuando salga. Ey.